Buset. Gua ngeliat pohon nangka gede-gede betini. Oh, Yulinya kagak ada. Ngobrol kan nangkanya sama tai babalnya. Aduh, mata gua keraraban. Babal gua habis deh dipetikin sama lu pada ya. Buset, ketahuan Po Yuli. Ayo, ayo. Gua diudag-udag sama Po Yuli gegara pengen ngogrok. Tai babal doang. Tai babal kagak dapet. Gua diudag-udag capek-capek. Di mana ini gua boleh buah buat ngerujak. Set iya. Rumahnya Po Parida ono depan rumahnya pohon jambu mulu pada ngerutug. Gua kesono aja kali ya. Gua kata juga apa ono rumahnya Po Parida pohon jambunya pada ngerutug. Gua minta. Apa ini pohon jambu lagi ngerutug aja buahnya. Assalamualaikum. Salam. Po Parida. Ayo bagi jambu apa bakal ngerujak ini? Ini satu. Saya satu doang. Masuklah. Ngobrol kok. Tadi kita boleh ngobrol tai babal. Kita kagak bilang-bilang dulu. Digeroin sama Po Yuli. Ya kata kita maling tai babal. Deh lu, timbang tai babal aja kita dikata maling. Ya iya sih, orang kita kagak ngomong-ngomong dulu ya. Ambil aja. Pantesan mah kalau mau minta bilang dulu. Set kotor kita sosot ah. Pak, makasih ya jambunya. Oke deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue jalan kaki, apa numpang sama motor? Nama kagak ada motor yang lewat sepi bet rumah gue jauh banget dari sini. Mana mah panas, setengah hari bentet. Ada si Hilda ono gue numpang. Mau ngapain lu? Mau numpang lah. Jauh banget panas bet rumah gua, habis minta jambu gua sama Po Parida. Mau numpang mulu. Emang apa sih sombong amat? Ya udah buruan, panas ini. Udah, yuk, dipanggil.